daji kolo mi yalon ko nyanta afan kala wala wala fam ma ko ina wala nintuma mi awul tasino la ka wuli sino la nyimo ka ko ka ala kawo ko balu min kay tandiro ala noro la ana la kada maro la ka wuli sino la hamun tan nya ko ka wuli ne balki amalo ala ya tola qur'ano ay sino tola ka ko sayalen annun ka wuli sino ko la ko

i la waati foloolu le to woto kawuli juuna nafaa baa labaa kele niŋ moo wuluta a ñanta foloo meŋ foloo feŋ foloo miŋ ke la wo le a ñanta maariiyaa a uh, a sonnumoo bee seneyandi la yafa ala tofin gonadu ala min yaro kela tar tanu a kowace ka yi hude fara hadis dole kafo ko a kela na wulata sinu aka ba alhamdulilahi na ba da mada na waylaya hin mushiro tan tobe alai maso min yaro balundi hanata a kowace hannu murawa ba tala gane wadda ha damadin wuyan ta yenudu siya bage i ka wuli i ka salo kaa gane kela ya fa ni ka a kuŋo to tafofoloo ñiŋ niŋ a wuluta o ka firiŋ ne tafo folanjaŋo ñiŋ niŋ a wulutaa isali jemeta o fanaŋkabo tafosabanjaŋo ñiŋ niŋ a yesaliita rek o bee e ka bo le ise ajaa maari ye ala sawaro se murakan ay nu do siyanu ala bado do wayin la nu wonte amari se tara nyama da anya da fanan mo yela dimba ya ko ni nyona nyam ala ni ma da ke me ka wulta su do ala dimba al ani santa Kila la da no na be la la aka a la akun na dola na sali wala ka ko alai alakala falale annu fenne mai maye ko aka dafa nan ka dasa na yan